Wyobraź sobie, że pewnego dnia włączasz zwykły serial animowany. Żółte postacie, slapstickowy humor, satyra na Amerykę. Wszystko wydaje się niewinne aż do chwili, gdy uświadamiasz sobie, że to, co właśnie oglądasz, już się wydarzyło. Albo dopiero ma się wydarzyć. Bo co, jeśli Simpsonowie to nie tylko kreskówka? Od ponad 30 lat ta animacja rozśmiesza i szokuje świat. Ale niektóre odcinki budzą niepokój. Donald Trump jako prezydent USA, pokazany w 2000 roku. Pandemia, globalna inflacja, katastrofy technologiczne – wszystko to miało swój cień w jednym z odcinków. Zbieg okoliczności? A może coś więcej? W tym odcinku przyjrzymy się jednej z najbardziej niepokojących teorii XXI wieku. Nie będziemy porównywać scen z rzeczywistością. Spróbujemy zrozumieć, dlaczego ten serial tak często trafia w sedno. I czy naprawdę pokazuje przyszłość, zanim ta się wydarzy. Niektórzy twierdzą, że serial to narzędzie, że pod płaszczykiem humoru skrywa się coś mroczniejszego. Programowanie umysłów, przemycane symbole, przekazy podprogowe, wskazówki dla wtajemniczonych, że Simpsonowie to zaszyfrowana mapa przyszłości świata, nie tworzona po to, by śmieszyć, ale by ostrzegać, albo przygotowywać. Według teorii spiskowej znanej jako predictive programming, elity ukrywają plany globalnych zmian w popkulturze, by oswoić nas z nieuchronnym. A Simpsonowie? To być może ich najbardziej doskonałe narzędzie. Serial oglądany przez miliony, łykany bez oporu. Śmiech jako przykrywka. Czy to możliwe, że ktoś z góry wie, jak potoczy się historia? A może to oni ją piszą? Aby zrozumieć, dlaczego Simpsonowie mogą być czymś więcej niż tylko serialem, trzeba najpierw zadać sobie pytanie: czy to możliwe, by ktoś próbował przygotować nas na przyszłość, zanim ta nadejdzie? W świecie teorii spiskowych istnieje pojęcie znane jako predictive programming, programowanie predykcyjne. To idea, według której popkultura, filmy, gry, a zwłaszcza seriale są wykorzystywane do tego, by w umysłach ludzi zaszczepiać konkretne wizje przyszłości. Subtelnie, bez przymusu, za pomocą rozrywki. Zgodnie z tą teorią elity, niewidzialne struktury władzy muszą ujawnić swoje plany, zanim je zrealizują. Ale robią to w sposób, który wydaje się absurdalny. Umieszczają je w kreskówkach, w fabule filmów science fiction, w komediach. Bo kiedy coś traktujemy jako żart, przestajemy się tego bać, przestajemy się buntować, zaczynamy to akceptować. Czy zatem Simpsonowie są instrukcją? A może czymś w rodzaju rytuału? Niektórzy uważają, że tak właśnie działa programowanie predykcyjne. Serial animowany jako narzędzie globalnego oswajania z tym, co nadchodzi. Inwigilacją, dehumanizacją, kontrolą myśli. A najbardziej przerażające jest to, że nikt się nie sprzeciwia. Bo przecież to tylko kreskówka. Ale jeśli to faktycznie narzędzie, to kto trzyma pióro? Tu pojawia się kolejne pytanie, równie niepokojące. Kim tak naprawdę jest Matt Groening, twórca Simpsonów? Oficjalnie to ekscentryczny rysownik z Oregonu, który w latach 80. stworzył serię zabawnych komiksów, a potem, na fali sukcesu, serial, który zmienił telewizję. Ale nie wszystko układa się w zwyczajną biografię. Groening rzadko udziela wywiadów, nie uczestniczy w publicznych debatach. Wielu fanów zwróciło uwagę na jego dziwaczne rysunki z lat młodości, pełne symboliki okultystycznej alegorii i dziwnie znajomych obrazów przedstawiających technologię, która wówczas nie istniała. W sieci krążą opowieści, że Groening miał kontakt z pewnymi środowiskami naukowymi. Wspomina się o jego powiązaniach z MIT, a nawet z ludźmi z kręgów NASA i Pentagonu. Oczywiście to tylko spekulacje, ale jedno jest pewne. Jego wizja świata była zaskakująco precyzyjna. A może to nie jego wizja? Może Groening był tylko medium, przekaźnikiem idei, które ktoś mu podszeptywał. W końcu, jak mówi jedna z teorii, wielkie dzieła, które wpływają na losy ludzkości, nie zawsze pochodzą od ich autorów. I być może właśnie dlatego twórca Simpsonów tak często milczy, bo wie, że to, co stworzył, nie do końca jest jego. Zanim przejdziemy dalej, warto się zatrzymać. Jeśli teorie o programowaniu predykcyjnym mają choć cień prawdy, to Simpsonowie nie tylko odbijają rzeczywistość, oni ją tworzą. A każdy żart może być kodem, każda scena
ostrzeżeniem. Ale gdzie dokładnie ten kod się ukrywa? Jeśli Simpsonowie są zakodowaną wiadomością, to pytanie brzmi, gdzie ukryto szyfr? Na pierwszy rzut oka to tylko kreskówka, ale ci, którzy oglądają uważnie, dostrzegają więcej. Powtarzające się motywy, niewytłumaczalne znaki, detale tła, które mają niewiele wspólnego z fabułą, a jednak zostają w głowie. Jednym z najbardziej niepokojących symboli jest oko opatrzności, wszechwidzące oko wpisane w trójkąt. Z pozoru niewinny graficzny żart. Ale dlaczego pojawia się w tylu odcinkach? Dlaczego umieszczono je na dolarach, budynkach, nawet w snach Homera? Czy to tylko mrugnięcie okiem do teorii spiskowych? A może właśnie dlatego tam jest, bo nikt nie potraktuje tego poważnie. Wiele scen przedstawia posthumanistyczną przyszłość. Społeczeństwo całkowicie kontrolowane przez maszyny, dzieci odczepione od realności, ludzie połączeni z ekranami, żyjący w bańkach informacyjnych. I chociaż dziś wydaje się to normalne, kiedy emitowano te odcinki, było to czystą fantastyką. A teraz? To codzienność. To wszystko prowadzi do przerażającego pytania. Czy fikcja może kształtować rzeczywistość? Psychologia zna to zjawisko. Nazywa się je efektem samospełniającej się przepowiedni. Jeśli wystarczająco często powtarzasz jakąś wizję, zaczynasz w nią wierzyć. A gdy wierzysz, podejmujesz decyzje, które ją urzeczywistniają. A teraz wyobraź sobie serial oglądany przez miliony. Dzieci, rodziny, polityków, przedsiębiorców. Każdy z nich karmiony tymi samymi obrazami, tymi samymi ideami, przez dekady. Widzisz świat, w którym wszystko idzie źle. I co robisz? Uśmiechasz się, bo to przecież żart. Ale ten uśmiech jest bronią. Obezwładnia, uspokaja, znieczula. A gdy przyszłość naprawdę zaczyna przypominać kreskówkę, nikt już nie protestuje, bo został nauczony, że tak ma być. Czy zatem Simpsonowie to satyra? A może to mapa? Deklaracja planu. W poprzednich latach wiele z tego, co Simpsonowie pokazali w swoich odcinkach, przeszło z kreskówki do codziennych wiadomości. Jednak to, co naprawdę przeraża, to nie to, co już się wydarzyło. To to, co może się dopiero wydarzyć. W archiwum serialu wciąż czekają sceny, które na pierwszy rzut oka wydają się absurdalne, nierealne, wręcz groteskowe. Ale właśnie takie kiedyś wydawały się smartwatche, drony na ulicach czy pandemia globalnego wirusa. W jednym z odcinków technologia wymyka się spod kontroli. Społeczeństwo zostaje całkowicie poddane cyfrowemu nadzorowi, w którym nawet myśli są śledzone przez algorytmy. W innym ludzkość znika z powierzchni planety, zastąpiona przez sztuczną inteligencję, która zachowuje się jak człowiek. A jeszcze gdzie indziej dochodzi do globalnego resetu gospodarczego, gdzie dolary stają się bezużyteczne, a ludziom pozostaje jedynie barter i chaos. Ale jeśli spojrzeć na to przez pryzmat teorii predictive programming, to może nie są to żarty. Może to zapisy przyszłych dekad, projekcje wydarzeń, które mają się dopiero rozegrać, wskazówki, gdzie patrzeć, na co się przygotować. Warto więc zapytać, czy oglądając kolejne odcinki patrzymy w przyszłość? Czy każde absurdalne wydarzenie w serialu to test, sprawdzian tego, jak społeczeństwo zareaguje, kiedy ta fikcja stanie się faktem? Ale to nadal tylko kreskówka. Prawda? Simpsonowie nie krzyczą, nie grożą, nie pouczają. Oni pokazują. W obrazkach, które zostają w głowie. W scenach, które wydają się znajome, nawet jeśli dzieją się po raz pierwszy. Czy to przypadek? Czy precyzyjne przewidywanie? A może coś więcej? Bo być może największą tajemnicą serialu Simpsonowie jest to, że nigdy nie był tylko serialem. Nie mamy pewności, czym naprawdę są te powtarzające się przypadki. Ale jeśli fikcja staje się rzeczywistością, a rozrywka narzędziem programowania, to może warto uważniej patrzeć na to, co nas bawi. Bo niektóre żarty mogą być ostrzeżeniem, a każda kolejna scena cegiełką w murze, który ktoś właśnie buduje wokół nas. Zostańcie czujni. Do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale Porzucone Tajemnice.